الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. والذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. لا إله إلا الله والله أكبر. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل. الفاتحة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر، ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Хириял бусурбаби, гьаб хирияб къоялъ, хирияб гӀужалда, хирияб бакӀалда данделъарал киназего тахӀиятазул бищун хирияб тахӀият. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьас гьаб хирияб Рамазан моцӀалъ гьабураб гӀамал, таравихӀасан байбихьун, хадуб хириял кӀалал, гьабураб лъикӀабщинаб гӀамал, рахъарал сахӀал къабул гьабеги, Аллагьас азаризе бахине гьабеги. Гьебги къабуллъун, Аллагьас нилъ жакъад киналго гьанир данделъарал киниги алжаналъуги данде гьареги. Аллагьас нилъер гьеб Рамазан моцӀ гьоркьоб ккун киназулго мунагьал чурараллъун ратайги, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураллъун бугеб дугӀа, лъикӀаб гуреб дугӀа, гьелда гъорлъе нилъ ккогеги. Щиб дугӀа абунани, аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «رغم أنف رجل», кӀалагъоркье ккаги гьев чи, чӀого хутӀаги гьев чи, дир цӀар, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀар рехсолеб рагӀараб мехалъ диде салат битӀичӀев. КӀалагъоркье ккайги чӀого хутӀаги гьев чи, жиндие чӀагоял эбел-эменги щварав, эбел-инсуе хъулухъ гьабун, эбел-инсул адаб гьабун, жинда алжан босизе лъачӀев. Лъабабилеги абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀалагъоркье ккайги, чӀого хутӀаги гьев чи, Рамазан моцӀги жиндие щун, Рамазанаса жив къватӀив вахъараб мунагьги чуричӀого. Я Аллагь, нилъ ратугеги гьелда гьоркьосан, мунагьал чураралъун ратайги, гьай гӀидалъул баракаталги киназего гӀамлъайги, жакъад тӀолабго дуниялалдаго гӀид, бусурбабазул гӀид гьабулеб буго. ГӀидалъул магӀна ккола рохел, гӀидалъул магӀна ккола праздник. Праздник гьечӀо гьеб хӀакъикъаталда цебехун рехсараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дугӀада гъорлъе ккарав чиясе. Хириял диналъул вацал, Рамазан моцӀ нахъа тана. Амма Рамазан моцӀалъул дарсал нилъее лъагӀелалъ гӀезе ккола. Чанго-чанго дарс буго нилъее Рамазан моцӀалъ кьураб. ГӀелмуялъ чӀезабун буго ункъго анкьалъ. Цо чияс цо жоялда тӀадчӀей гьабунани, хадусеб заманалъ гъо чи гъоде ругьунлъулила абун. Нилъер кӀал гьелдасан ккола. Ккурал кӀалалги, къасирарал какалги, нилъеца цӀунараб мацӀги кӀал хвеларо хӀинкъун, хутӀарабщинаб жоги, хӀакъикъаталдаги ракӀ-ракӀалъ ният бацӀцӀадаб букӀун гьабурав чиясе хадусеб заманалъ гьелъ чи цӀунизе ккола. Бокьун буго цо чанго дарс рехсей гьабизе нилъее Рамазан моцӀалъ кьураб. ТӀоцебесеб иргаялда дица бищун кӀудияб дарслъун дица диего хӀисаб гьабураб, гьеб ккола гьаб заманалъул гӀедегӀи. Заман хехго ин. Щайгурелъул нилъеда бихьана кӀал кквезе байбихьараб заманги, хадус гъол рагьарал къанщарал бел рагьилалде гӀадин, гьагъаде щвараб Рамазан моцӀги. Нахъехун вуссун ургъараб пикру гьабураб заманалъ, валлагьи, гьедун абулеб буго, бищун цӀикӀкӀун кӀал ккунин кколеб буго цо анкьалъ. ГьедигӀанги анаха гьеб хирияб Рамазан моцӀ, гьеб цохӀого цо Рамазан моцӀалъул хаслъи гуро. Гьеб буго ахирзаманалъул гӀаламат, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб рехсей гьабураб хӀадисалда. Тирмизияс бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان». Къиямасеб къо чӀеларо, заман гӀагарлъичӀого абун. Заман гӀагарлъиялъул магӀна щиб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго гьелъие баян кьолеб буго. «فتكون السنة كالشهر», лъагӀел букӀине буго моцӀ гӀадинаб. «ويكون الشهر كالجمعة», моцӀ букӀине буго анкь гӀадинаб. «وتكون الجمعة كالساعة», анкь букӀине буго сагӀат гӀадинаб. «وتكون الساعة كالضرمة بالنار», сагӀат букӀине буго бакъвараб хер, яги чамасдакалъул гъотӀол бакъвараб тӀамах кигӀан хехго цӀаца бухӀулеб, гьебгӀан хехго инзе буго сагӀат абун. Диналъул вацал, нилъеда гьеб бихьун буго, нилъеда гьеб халлъун буго. ГӀемерав чиясул буго гӀарз, заман гӀолеб гьечӀин абун. ЧӀахӀияз абулеб буго, цебе-цебе букӀараб гӀадин гурого, гьаб заман гӀажаибго унеб бугила абун. Заман хисун гьечӀо. Сордо-къоги добго буго 24 сагӀат. СагӀатги 60 минут буго. Заман жанисан баракат бахъун буго Аллагьас. Гьелъ заман хехго унеб буго. Гьабизе жого рагӀалде щвечӀого унеб буго нилъер заман. Гьеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалъул магӀна. Гьанже гьаб нилъер Рамазан моцӀ араб гӀадин, гьединлъидал нилъер гӀумруги унеб бугеб, гьединлъидал хутӀаралги моцӀал унел ругел. Жибго нилъеца Рамазан моцӀалъул къоязул хӀисаб гьабула цӀикӀкӀун цогидал моцӀаз гӀадин гурого. Чан кӀал ккураб, чан кквезе хутӀараб, гӀидалъул къо кида бачӀунеб, хӀисаб-суалда рукӀуна нилъ Рамазан моцӀалъ. Элъ нилъеда хӀисаб гьабураб мехалъ бихьана, бичӀчӀана гъо кигӀан хехго унеб бугеб заманалли. Гьагъадин унеб буго нилъер гӀумруги. Гьеб буго цо дарс. КӀиабилеб. Рамазан моцӀалъ нилъеда малъана сабру гьабизе. Сундаго аскӀоб сабру гьабизе. Бищун тӀоцебе сабру гьабуна нилъеца Аллагьас нилъее хӀалал гьабураб жоялда аскӀоб. Чанги-чанги букӀун батила, чанги-чанги чиясул, диргоги букӀараб гӀадин, лъикӀ татухун, хӀалтӀизеги хӀалтӀун къечараб мехалъ, анищ пикру цо лъадал стакан гьекъезе. ГьекъечӀо хӀалалабги бугеб хӀалалъ лъим. Ай, нилъеца сабру гьабуна. Сабру гьабуна чанги-чанги чияс жиндир кӀал-мацӀалда аскӀоб. Сабру гьабуна къасирарел таравихӀазда аскӀоб. КигӀанго жив хъулухъалъ инзе кколев чи вугониги радал хехго вахъун, макьу гӀолареб бугонаниги, нилъеда сабру гьабизе малъана гьаб Рамазан моцӀалъ. Сабру малъана тӀоцебесеб иргаялда хӀалалаб жоялда аскӀоб. Дарс щиб гьанже гьалдасан? Гьеб дарс ккола нилъеца хадусеб моцӀаз, тӀасираб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан, гьадинаб къагӀидаялъ хӀалалаб жоялда аскӀоб гьабураб сабру хӀарамалда аскӀоб гьабизе ккей гьанже. КӀиабилеб иргаялда, лъабабилеб дарс нилъее Рамазан моцӀалда жаниб щвараб, гьеб ккола гурхӀел. Кинаб магӀнаялда? Валлагьи, диналъул вацал, гьаб Дагъистаналда цинги «Инсан» фонд букӀа, цогидал «РахӀму» цӀобалъул фондал рукӀа, гьез букӀине кколеб къагӀидаялъ хӀалтӀи гьабизе байбихьизегӀан ракӀалде кколаан, кинавниги чи дун гӀадин ватила, дидаса лъикӀ ватила гӀумру гьабулев абун, кваназеги ретӀизеги, хинаб рукъги. ХӀалтӀана гъол фондал, хӀалтӀана гъозул инспекция, нилъеда бихьана рокъоб гьаназе кваназе гьан гьечӀел чагӀи. Нилъеда рихьана тӀад тӀох гьечӀел тӀомал, лъабго-ункъо лъимер. Ва нилъеда Рамазан моцӀалъ бихьана, Рамазан моцӀалъ нилъеда бичӀчӀизабуна. Нилъ цо къоялъ руго ракъулел, кӀал ккун ругегӀан заманалъ кӀал биччазегӀан. Нилъ цо къоялъ руго къечолел, ругелъулха гӀадамал, моцӀаз ракъун ругел. Нилъни къанагӀат гурони кколаро цо-цо квачараб рокъоре, ругелъул гӀадамал, рокъо условиего гьечӀел, гьаб жакъасеб 21-абилеб гӀасруялдаги. Гьелъ дида кколаха чанги чияс пикру гьабун батилин жив вакъараб мехалъ, жив къечараб мехалъ, жив гӀадинал къечарал гӀадамал моцӀаз рукӀунелъиха нилъ цо къоялъ къечеялъе гӀоло. Хадусебги, нилъеда малъана Рамазан моцӀалъ ункъабилебги дарс гьабулеб жо Аллагьасе гӀололъун гьабизе. Кинаб магӀнаялда абунани, мун вуго, мунго цохӀо дудаго, лъиданиги вихьулев гьечӀо, гӀицӀго цохӀо тӀаде балагьун Аллагь вуго. Къечезе къечон вуго, къечезе гьекъезе бокьун буго, кваназе бокьун буго. Холодильник цӀун продукта буго, кваналеб гьечӀо, гьекъолеб гьечӀо, щайгурелъул Аллагьасда бихьулеб буго. ГӀадамаздаго бихьичӀониги Аллагьасда бихьулеб буго. Гьалдаса босизе кколеб дарс. Жакъа дир хасго гьаб хитӀаб буго студентазе. Хасго хитӀаб буго къватӀире унел гӀолохъабазе. Хасго хитӀаб буго Дагъистан тун къватӀирехун унезде. Гьаниб нилъго нилъедаго ругеб заманалъ, мунги лъалел, дудаги лъалел чагӀигун цадахъ ругеб заманалъ нилъ киналго лъикӀал рукӀуна, нилъ киналго кутакал рукӀуна, нилъ киналго диниял рукӀуна, нилъ киналго иман-яхӀалъул цӀурал рукӀуна нилъго нилъедаго ругеб мехалъ. Нилъер гӀурхъи бахъарабго, къватӀире щварабго, дуда лъалев гӀаданги гьечӀо, дур цӀаргицин лъалеб гьечӀо, мун лъалев чиги цохӀо гьечӀо. Додинаб мехалъ, нилъ лъалев, нилъ рихьулев Аллагь вуго. Гьадаб Рамазан моцӀалъ дуца кваначӀеб киниги, гьекъечӀеб киниги Аллагьасда вихьулев вугелъул абураб пикруялъ, гьединаб къагӀидаялъ гьабулеб гӀамал доб жамагӀат тун къватӀиве араб мехалъги, Дагъистан тун къватӀиве араб мехалъги, дуда Аллагьасда мун вихьулев вукӀин, гӀамал Аллагьасе гӀололъун гьабизе ккей. Гьеб жоги малъана нилъеда Рамазан моцӀалъ. ГӀалимзабаз тӀахьазда хъвалеб буго: инсан хӀакъикъиявлъун Аллагьасда аскӀов кинав вукӀуневали лъалев живго жиндаго хутӀараб мехалъ. Лъиданиги вихьулев гьечӀо. Хасго гӀолохъаби. Мунги дур телефонги гурони тӀокӀал чагӀиги гьечӀо аскӀо. Бокьа-бокьараб балагьизе, чорокаб балагьизеги ресги буго, амма Аллагьасда бихьулеб буго. Мун кутакав, мун лъикӀав гуро вуго жамагӀатгун цадахъ вугеб мехалъ, дур гьудул-гьалмагълъида гьоркьов вугеб мехалъ, мун цинги рокъов вугеб мехалъ, Дагъистанда вугеб мехалъ гуро мун лъикӀав. Мун лъикӀав вуго, хӀакъикъаталдаги дудаги лъаларев, мунги лъаларев чагӀазда гьоркьове ккараб мехалъ. Гьебги малъана нилъеда Рамазан моцӀалъ. Хадусебги дарс нилъее Рамазан моцӀалъ кьураб гьеб ккола. Рамазан моцӀалъ нилъеда малъана гӀубудият. Ай, нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀин абураб жо, нилъ инсан цӀакъ загӀипав чи вукӀин, гьеб дарсги кьуна нилъее Рамазан моцӀалъ. Кинаб магӀнаялда? Нахъеги хӀисаб гьабе. ГӀарац, боцӀи гӀарацги буго кигӀан бокьаниги. Цинги чорхол къуватги буго, кинабго буго. КӀал ккун вугев чи цо къоялъ кутакалда къечон вуго. Щиб ракӀалда букӀунеб кӀал ккун къечон вугев чиясда? КӀал биччазегӀан лъадал стакан букӀуна берда цебе. Лъадал стакан букӀуна рекӀелъ нахъего унарого. Кидадай кӀал биччала, кидадай как ахӀила абун. Гьелъ нилъеда бихьизабиго нилъер загӀиплъи. КигӀан боцӀи бугонаниги, чорхол къуват бугонаниги, цохӀо стакан сабаблъун чи, лъел стакан сабаблъун чиясул загӀиплъи бихьуларищ? ТӀокӀалъ жо ракӀидаго бачӀунарого гьекъезе бугеб стаканалъ пикру гьабун гуреб батӀияб. Гьелъ къваригӀун буго бичӀчӀизе, диналъул вацал. Чанги-чанги чи вукӀунев вуго, Аллагьас жиндие кьурал нигӀматал, Аллагьас жиндие кьурал цӀарал хъулухъал, цинги жиндир къуваталъ, жиндир бажариялъ, жиндир гьунаралъ, жинца дир абун пикру букӀунев, Аллагьасул хӀукму-къадар аскӀоб къазе биччачӀого. Гьединав къуватав чияс щайха гъоб кӀал ккураллъун вугев чияс тӀубараб къоялъ цохӀо лъел стакалда пикру гьабун вукӀунев чи? Ай, нахъеги нилъеда гьелъ дарс малъана, хириял диналъул вацал, нилъ загӀипал чагӀи рукӀин. ЦӀакъ загӀипав чи вуго инсан. Цо кӀиго къоялъ кваначӀо инсан, гьалаглъула, хола. Гьелъ инсанасда лъазе ккола жив лагъ вукӀин, жиндир БетӀергьан Аллагь вукӀин. Жиндие кьураб нигӀмат кинса батананиги, кинаб батананиги Аллагьасул рахъалъан букӀин, живго Аллагьас жиндие сабабал рекъезабуна абураб магӀнаялда. Хьул буго, гьал рехсаралъун ругел дарсал нилъеца цӀунилин, нилъелъ хутӀилин хадусеб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан абун. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Рамадану къалбу ссанати». Рамазан моцӀ бугила лъагӀалил ракӀ. Гьеб лъагӀалил ракӀлъун бугеб Рамазан сах-саламат анани, хутӀарал моцӀалги сах-саламат инзе ругила абун. Аллагьас тавфикъ кьеги, къуват кьеги Рамазаналъул дарсал хадусел моцӀазги хӀалтӀизаризе. Хадуб, хириял диналъул вацал, цо гӀемерас нилъерго жамагӀатги данделъун бугелъул, дидаго унтаралъун рихьарал жамагӀаталъул цо кӀиго суалги гьаниб борхизе бокьун буго, гӀемерав чи вачӀунго эхедаги. ТӀоцебесеб дие абизе бокьараб жо. Дир ракӀ унтулеб буго цо-цо нилъер, батӀалъи гьечӀо дир, нужер, гӀагарлъиялъул магӀарухъ эхеде щварал лъимал магӀарул мацӀ лъаларел. РакӀ унтулеб буго, эмен вукӀунев вуго, кигӀанги гӀагарлъиги цӀехолев, жамагӀатги цӀехолев, ватӀанги лъалев. Вас вукӀунев вуго, я гӀагарлъи лъаларев. Росулъе вачӀана гьобол гӀадин, киве жив вачӀарасул батӀияб бакӀалде ккарав гӀадин. Гьеб жо нилъер тохлъи буго. Гьеб жо эбел-инсул гӀайиб буго. БатӀаго диналъ, цинги мацӀал цӀехоларо, гӀурус ватананиги мун, магӀарул ватананиги, щив ватананиги, жибго тарих лъаялда жаниб, хасго нилъер магӀарул тарих лъаялда жаниб, нилъер имамзабазул тарих лъаялда жаниб, нилъер цинги магӀарулазул рахъал гӀемералъун ругел гӀалимзабазул тарих лъаялда жаниб, цадахъго дин цӀуниги буго гьеб бакӀалда жаниб тарих лъаялъулъ. Гьеб тарих лъангутӀи, гьелъ хадусеб гӀумруялъ чиясул ошибкаби гӀемер ккола. Чиясул жив пуланаб Дагъистаналъул чи, жив пуланаб районалъул чи, пуланаб росулъа чи, жиндир умумул гьалги-гьалги рукӀана абун лъачӀеб мехалъ, чияс намус течӀого, яхӀ-намус рехун чанги жо гьабизе рес букӀуна. Гьелъ тарих лъазе ккола чиясда. Дир хьул буго, диналъул вацал, магӀарул мацӀ жакъа дагьа-дагьккун тӀагӀулеб буго. Дир чанго-чанго бакӀалдаги абун, гьаб исламалъул чагӀаздагицинха магӀарухъ рачӀун исламалъул вагӀзаби магӀарулчагӀазе, гӀаданги гӀурус чи гьечӀеб бакӀалда, щай гӀурусалъ гьабулеб абун дица имамзабазда гьикъараб жоги буго гьеб. Гьадин тӀагӀун унеб буго магӀарул мацӀ. Щай гьаб хӀалалъ гӀурусалъ бицунеб бугебали лъаларо дида. Хадуб. Дица гьаб тарихалъул суал борхиялъул магӀна, диналъул вацал, нилъер тарихалдаса нилъ рикӀкӀанагӀан заманалъ, нилъерго тарих лъачӀегӀан заманалъ, нилъер лъимал гьелдаго цадахъ диналъулъги загӀиплъизе руго. Нужеца лъикӀ пикру гьабе, гӀурус мацӀ гурин лъаларел чагӀи рокъор ругел лъимал, гъозул цадахъго параллельно гъого къагӀидаялъ диналъул загӀиплъиги батулеб буго, гӀемерисел мисалазулха. Гьаб нилъер дин къойдаса къойде нахъе ккезе буго гьаб ислам. Ислам нахъе кьабизе буго къойдаса къойде. Нужеца абизе бегьула гӀажаиблъи гьабун, гьеб кин, мажгитал рагьулел руго, мадрасаби рагьулел руго, цӀалулел мутагӀалимзаби руго абун. Гьеб магӀнаялда гуро. Нилъеца гьеб данде кколеб буго доб дин гьукъараб заманалде. Дин гьукъараб заманалда данде ккоге гьеб, дин биччан букӀараб заманалда данде ккве нилъ дица абулеб бугеб жо. Щайгурелъул хал гьабе. Нилъер дида чӀахӀиял чагӀаз гӀемер бицун лъала. Жакъаги бицуна гьез гьеб. Гьаб мажгиталда жани хасго Рамазан моцӀалъ, игӀтикафалда гӀадан камураб заман букӀунароанила. ХӀатта чӀахӀиял чагӀазда гьоркьоб букӀунаанила ирга, цояв хисун, цояв къватӀив вачӀараб мехалъ цояв жанив чӀезе. Жакъад рахӀатаб мажгитги буго, рахӀатаб санагӀатаб условияги буго, кинаб батаниги къваригӀараб. Нилъер игӀтикафалда вукӀунев чи вукӀунев гьечӀо. Бихьулищ нилъер ислам нахъе кколеб бугеб куц? Жакъад нилъер доб мехалъ рукӀарал, нилъер магӀарухъ, нилъер районалдагицин гӀалимзаби, жудуца тӀуба кӀудияблъун бугеб библиотека цӀаялъ бухӀанани, ракӀалдасан хъвазе кӀола абун абулел гӀалимзаби чанги рукӀун руго нилъер магӀарухъ. Жакъад къади-зарурат, рес къотӀиялъ, тӀокӀалъ тӀаде тезе чи гьечӀолъиялъ, дибирлъуде ккарал дибирзаби ниж гӀадинал чагӀиги, дов мехалъ рукӀарал дол гӀалимзабиги. Гьеб цохӀо чагӀи гуро. Гьаб ислам нахъе ине буго къойдаса къойиде. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иннал ислама бадаа гъарибан ва саягӀуду гъарибан». Ислам байбихьана дагьал чагӀаздалъун. Ислам байбихьана гӀадамал жинде ругьунлъичӀеб, гӀадамазасул бокьулареб жолъун байбихьана ислам, ва саягӀуду гъарибан. Ахиралдаги гьелдаго буссине буго. Дагьал чагӀазе буссине буго ислам. Ва хадуги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Ва гьува яъризу байнал масжидайни». Ислам дин бакӀаризе буго кӀиябго мажгиталда гьоркьобе. Щиб гьеб кӀиябго мажгит? Маккаялда бугебги, Мадинаялда бугебги. Гьелда гьоркьобе бакӀаризе буго ислам. «Кама таъризул хӀайяту ила жухӀригьа». Дов жиндир картӀиниса къватӀиб бачӀараб борохь тӀадбуссунаха нахъе картӀинибе. Гьагъадинаб къагӀидаялъ Макка-Мадинаса нилъехъе бачӀараб ислам тӀадбуссизе буго нахъеги Макка-Мадинаялде. Гьелъул магӀна ккола, нилъер хадусел наслаби дагь-дагьккун, дагь-дагьккун исламасан инзе руго. Гьедин бугеб мехалъ буго дица гъоб тарихалъул суалги борхараб. Нилъеда, нилъер заман, нилъер поколение хӀалкӀараб жо гьабун те, лъималазе исламги нахъе кье, магӀаруллъиги нахъе кье, дозухъе те нахъе наслуялъе, яхӀ-намусги кье дозухъе нахъе наслуялъе. Хадусел жаваб жидецаго кьела хутӀараз. Хадуб, дие борхизе бокьараб суал, хириял диналъул вацал, гьаб жамагӀаталда хурхун. Нилъеда киназдаго лъалаха, чанги-чанги нухалъ нилъеца сборал гьарула, чанги-чанги нухалъ хӀалтӀуде рахинарула. Ну, палхӀасил, жамагӀат гӀуцӀараб бакӀалда букӀине кколеб жо бугоха гьеб, жамагӀаталъул хӀалтӀабиги, жамагӀаталъул гьарулел ишалги. КӀудиявлъун вугев тарихчи вуго Ибну Халдун абун. Гъосул гьеб тарихалда хурхун хъварал тӀубарал томал руго тӀехьалъул. Гьанже гьев чияс хъвалеб буго: «Иннал инсана маданийюн битӀабгӀи». Инсан тӀабигӀаталъго Аллагьасго жив вижарав вугила, цӀи-цӀияб баккараб жоялда хадув уневлъун. Ай, цивилизация, цӀи-цӀияб баккараб жоялда хадув уневлъун вижун вугила Аллагьас инсан. ХӀакъикъаталда гьеб бугезеги бугоха гьеб. Нилъер рокъоб хал гьабе ремонтал. 15-20 соналъ букӀараб цебе лъил эб бугеб, лъихӀилниги гьечӀо. ТӀад ретӀунеб партал. Нилъер анкьиялъ анкьиде хисулеб цӀи-цӀияб, Доб мехалъ букӀараб кванараб жо чедги хӀанги жакъа рокъоб чед хӀаналда кванан чӀолев чи щив вугев? Гьал хӀасил нилъ цӀи-цӀияб жолда хадур унел руго. Нилъ рокъосаб ишалъулъ гьедин цӀи-цӀияб жолда хадур унеб заманалъ щай нилъер общий жамагӀаталъул жо доб 15-20 сон цебе букӀараб букӀизе кколеб? Кколареб мехалъ, нилъеца рес букӀунеб гьечӀо жамагӀаталъул хӀалтӀабиги гьаричӀого, сборалги гьаричӀого. АлхӀамдулиллагь, гьеб гӀам гьабун абунани, общий хӀасил гьабун абунани, цӀикӀкӀарабси жамагӀат гьеб бакӀалда гьоркьоб кутакалда гӀахьаллъи гьабулеблъун буго. Амма цо-цо чагӀи рукӀунде ругоха, жодое лъугьунеб жо жиндир росулъ, жиндир ватӀаналда безразлично ругел чагӀи рукӀунел руго чанги. ЦӀакъго гӀемер гьечӀонаниги дагь рукӀунги рукӀунел руго гьел. Дие гьездехун бокьун буго хитӀаб гьабизе. Гьевго Ибну Халдуница хъвалеб буго, гьевго тарихчияс. Гьаб хӀукумат, общество, росу жамагӀатал жаниб букӀунел лъабго батӀияб тайпа гӀадамазул. Лъабабилеб рехсолеб буго гьас, нилъер бичӀчӀулеб мацӀалда абунани, гьел чагӀи ккола, гӀурусалъ абунани, нахлебники. Лъалищ илъул магӀна, лъалеб батила гӀолохъабазда. Чияз гьабураб чед кваналел чагӀи. ЖамагӀат хӀалтӀизеги хӀалтӀун, жамагӀаталъ сборалги гьарун, садакъабиги гьарун, цинги рес бугебщинаб жоги гьабун, цо чияс цо жо гьабураб заманалъ, цо жиндаго тӀаде къо ккараб мехалъ, къварилъи букӀа, гӀатӀилъи букӀа, магӀарухъеги жив вачӀизе ккараб мехалъ, росулъги чӀезе ккараб мехалъ, расги букӀинчӀеб гӀадин, щибниги ккечӀеб гӀадин, расги нечечӀого, доб жамагӀат хӀалтӀулеб мехалъги жив чӀухӀарав хӀалтӀизе. Садакъа гьабулеб мехалъги гьаб кидалъизегӀан бакӀаризе буго абун кӀалъарав чи расги нечечӀого вачӀунеб буго гъодинаб жамагӀаталъ гӀуцӀараб бакӀалде, гьел чагӀи руго гьел нахлебникал. Дица гьаб абиялъул магӀна дие бокьуларо гурони жал абизе, ну, кинниги цо хъатӀизе, рекӀелъ биччазе. Ва дида ккола хадусеб уже гӀумруялъулъ гьел жамагӀаталъулъ хӀалтӀуларел чагӀазда гьаб цӀар рекӀинин абун. РекӀинчӀо нилъеца рекӀинеги гьабила гьеб цӀар, нахлебники абураб цӀар эзда. Щайгурелъул жамагӀатго цадахъ рукӀине ккола, «Ман шазза шузза финнари абада». БатӀа кӀанцӀарав чи батӀа кӀанцӀула жужахӀалъув абулеб аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьел жамагӀатго цадахъ рукӀа, диналъул вацал. Цо чиясе букӀуна кьун чорхол къуват, цоясе букӀуна кьун махщел. Къуватги гьечӀев, махщелги вукӀуна чи, жинди Аллагьас боцӀи-гӀарац кьурав. ЦохӀиябги кьечӀеги вукӀуна чи. Цо гьеб бакӀалда нилъер цинги группаги буго WhatsApp-алда, цо моральный поддержка гьабураб мехалъ гьелъги цо хасаб рекӀелъе нух рагьулаха, ракӀ бохула, жамагӀатго цадахъ вугин гьев чи абун. Жив жамагӀаталъул чи вукӀин кӀочензе бегьуларо. Мун магӀарухъе вачӀараб мехалъ лъицаниги кивениги гьукъизеги гьукъуларо. Дур гӀагаралги цинги дур хабалъ лъола хутӀаразул лъурал гӀадин, дурго намус-яхӀалда щиб гьабилеб? Гьеб жо щай суал кьоларев чияс жиндиего? Гьанже хадуб, диналъул вацал, дие бокьун буго цо гьитӀинабго хӀисаб кьезе гьаб исанасеб Рамазан моцӀалъ жамагӀаталъ гьабураб садакъаялъул. Валлагьи, гьадинаб садакъа нилъеца гьабун букӀун батиларо гьалаб мажгит балеб мехалъ гурого. Мажгит балеб заманалъни гьаб кӀочараб гьаб щуго нуха цӀикӀкӀун гьабуна нилъеца. Дида гьеб кутакалда лъикӀ лъалелъулха, гьелдаса хадуб исана гӀадин Рамазан моцӀалъ садакъа гьабун батиларо жамагӀаталъ киданиги. Гьеб садакъа, цинги щибин абунани, тӀоцебесеб иргаялда гьеб ккола духовный централъе гьабураб садакъа. Общий данде къан, карточкада бакӀараб букӀа, магӀарухъ бакӀараб букӀа, 22500 гъурущ. Гьениб ифтаралъеги, гьениб цинги духовный централъеги нилъер жамагӀаталъ кьуна. ГӀемерабищ гьаб, дагьищ кколеб? Ан суал баккизе бегьула. Нижерги нилъерго росдал гӀадин букӀунелъулха группа имамзабазул. Нилъедаса цереккаралги ккана жамагӀатал. Нилъерго гӀадинаб хозяйство рикӀкӀун жамагӀатал хал гьабураб мехалъ, нилъедасан ункъо нухалъ дагь кьуралги, лъабго нухалъ дагь кьуралги ккана. Элъ гьаб жо нилъер кӀудияблъун бугеб плюс буго. Цинги гьеб 22500 гъурущ гъобе кьураб. Хадуб гъоб сбор гьабилалдего гьаниб росулъги гьабун букӀана сбор, нахъеги гъодинабго кӀалбичарал чагӀазе ифтаралъе букӀине. ХӀебдаги гьабуна ифтар, цадахъго цинги росулъги гьабуна ифтар, гьелда хурхун мажлисги гьабуна. Цинги гьелъие 32100 гъурущ гьаниги бакӀарун букӀана. ФалхӀасил, гъобе кьурабги гьабги хӀебдаби гьабурабги данде къан, 234 600 гъурущ кӀиго анкьиле жаниб садакъа гьабуна жамагӀаталъ. Гьелда гьоркьоб гьечӀо жеги гъоб мадрасалъул мутагӀилзабазе гьабураб ифтар, цо хасал гӀолохъабаз данде гӀарацги рехун. ГӀага-шагарго 250 000 гъурущ садакъа гьабуна жамагӀаталъ. Дица абулеб буго, гӀицӀго цохӀо ифтаразда хурхун. Росда хӀалтӀудела абун, мажгиталъела абун дихъе кьурал рикӀкӀичӀого. Хириял диналъул вацал, Аллагьас киназего гьаб садакъа къабул гьабеги. Валлагьи, гьалъул баракат, цинги хас гьабун садакъа гьабурасдаги, гӀам гьабун жамагӀаталдаги бихьичӀого хутӀуларо. Хасго гьаб кӀудияблъун бугеб духовный централъе гьабураб садакъа. Хадусеб нухалъги, хадусеб гӀумруялъги гьадинаб къагӀидаялъ гъункун цолъун, имамасул ахӀиялъе, церетаразул ахӀиялъе жаваб гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Гьединго бокьун буго цинги кидаго гьабулеб букӀунеб гӀадин, хӀисаб кьезе мадраса-мажгиталъулги. ТӀоцебесеб иргаялда мажгиталъул, бичӀчӀулеб мацӀалда абилаха приход, гъоркьисан хӀисаб кьун хадув исана хӀисаб кьезегӀан ккун буго 2670 гъурущ. Расход гьабун буго, я, 206 000-ха, 206 000, ну, 206 750. Расход гьабун буго 76 тысяч. Гъоркь остаток буго 130 тысяч. Цинги гьаб бакӀалда мажгиталъул гьабураб хӀалтӀи щибин абунани, гьаниб цо кӀудияб хӀалтӀи гьечӀо, кинабго буго жиб араб зарплатаялъе, нилъер уборщицаги гьединго цинги завхозасулги цо гӀиси-бикъинал хӀалтӀабиги. Гьаниб гьабураб кӀудияб хӀалтӀи, цо даб цӀикӀкӀун расход араб хӀалтӀи щибин абунани, гьеб ккола гьалаб къотӀиб освещение хисана тӀубанго мажгиталъул. Частично чирахъалги рухӀун, цинги гъода релълъарал росизеги щвечӀого, цӀидаса хисе ккана гъоб. Гьеб бакӀалде расход гьабуна 40 000 гъурущ гӀанасеб жо, ну, гьеб жо букӀана мажгиталъул кассада хатӀичӀого. Ва сразуго гӀарац гъобе перечислитьги гьабун, ва босараб материалалъухъ гьедин гьабураб жо букӀана гьаб, 40 000-голде гӀагараб гъурущ, цинги гьениб хвезабуна освещение гьабиялъе. Гьанже гьаб бакӀалда садакъа гьабурал чагӀазул цӀарал рехсоларо абун букӀана дун, ну, кин бугониги цоги-цогидазеги мисаллъун букӀине дица цӀарал рехсон тела. Гьеб хӀакъикъаталда гьаб освещение хисизе щиб квалквал бугеб, гӀарацищ гьечӀеб абун суал кьурав чи ккана нилъер диналъ вац, эхевехун вуго Башир. Гьесул кӀалалъ ккана гьаб кинабго, цӀикӀкӀарасеб расходги эс гьабуна гьанибе, хутӀарал нилъер будунасги кьуна, цинги гӀечӀеб дагьа-макъаб жо мажгиталъув тӀаде жубана. Аллагьас гьезулги къабул гьабеги. Цинги цоги-цогидалги гьанир цӀарал рехсолел ккарал чагӀи гӀемерал руго хӀакъикъаталда. Живго цо чияс рехсон мисал тела, мисал букӀинеха цогидазеги. Гьанже мадрасаялъул приход 179 400 рублей, расход 177 тысяч рублей, остаток 2400 рублей. Ай 2400 гъурущ хутӀун буго остаток мадрасаялъул. Алъул магӀна ккола гьаб, мадрасаялъул щинаб моцӀалъ 15 000 гъурущ уна мугӀалимзабазе. Анкьго бащда васалазе, анкьго бащда ясалазе. Гьеб цинги кӀудияблъун бугеб жоги гуро гьез гьабулеб хӀалтӀиялда рекъон. Ва элъ дие бокьун буго жакъад ящикги лъезе буго доба ва цадахъго нилъеца доб ругъелда фондалъе жакъад къо бихьизабе мадрасалъе садакъа гьабизе. Добго къагӀидаялъ перевод гьабизе бокьани перевод гьабизе, наличный кьолев чияс доб ящикалъубе рехизе, мажгиталъ батӀаго хӀажат бугеб хӀал гьечӀо, амма мадрасалъе къваригӀун буго садакъа кумек гьабизе. Гьеб буго жакъад хӀисаб-отчет кьезе бокьун букӀараб жо. Аллагьас жакъасеб гӀидги кинабго къабул гьабеги. ЦӀалахъищ отчет кьолеб бугеб? ЦӀалахъазе кьолеб буго отчет. Мекъи ккани битӀизабеха, Муртазали. Мекъи ккани битӀизабе. Приход кколеб буго азул 76 444 рубля. Расход гуро, плюс тӀаде ккун буго жеги ящикалъубе щвараб. 18 000 гъурущ, ну, итого кколеб буго хӀасил 94 444 рубля. Расход 57 430 рублей, остаток 37 014 рублей буго азул. ЛъикӀаб жо буго хӀисаб кьеха, отчёт кьей, хасго гӀарцуда аскӀоб роцӀен букӀине ккола. Гьанже, хириял диналъул вацал, хӀадис буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам: «من لم يشكر الناس لم يشكر الله», – абун. Жинца гӀадамазе баркала кьолев чияс Аллагьасеги баркала кьоларила. Дие бокьун буго гьаниб цо нилъерго жамагӀаталъул тӀокӀлъи бихьизабурал чагӀазе цо грамотаби кьезе. Валлагьи, нуж божаха, дица гьеб хӀисаб гьабураб, список гьабураб заманалъ, дир гьеб список ана 20-ялдаса. ГьедигӀанги лебалал гӀолохъаби нилъер рукӀин гьеб, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц гьабизе ккараб жо буго. 20 чиясда гьеб хӀадуризеги заманги букӀинчӀо. ФалхӀасил, дица гъоб кӀиго нухалъ, кӀиго нухалъ гуро, 20-ялъул кӀиго гьабуна, тӀаса хищун. ТӀоцебесеб иргаялда дие гьеб баркалалъул грамота кьезе бокьун буго. Щивали лъалищали нужеца багъайханги. ГӀаданлъиялъеги, чилъиялъеги, дур гӀорхъоде чанги чи вахинаро, рос-рокь хирияв мун гӀадинасе гӀагараб росдаса кьола баркала. Амаро ИтнахӀмад бисмилла гьазунайс. ИтнахӀмад чӀасабе. Аллагь разилъеги, гӀумруялъ баракат лъеги, сахлъи лъеги. Бахъе, ГӀумар. КӀиабилеб, росдал ургъелазул агъаз бугев дур, Аллагь хӀалае ккун хӀалтӀи лъугьайги. ЛъикӀабщинаб тадбир нухда бачине черхалъе сахлъиги саналги кьеги. Гьав вуго нилъер уполномоченный ГӀали АсхӀаб. ВачӀа, ГӀали АсхӀаб, цеве. Аллагьу акбар. Уполномоченный абураб хӀалтӀи дида дицаго официально гьабичӀонаниги, дида гьаб цӀакъ кутакалда лъала мажгит балеб мехалъ. Масалалъе, жамагӀат бахуна хӀалтӀуде. Цояв вачӀуна радалго, къаде нахъе уна. Цояв вачӀуна къалъудаса, къасиядегӀан хӀалтӀула. Цояв жакъад вачӀуна, цояв метер вачӀуна. Уполномоченный радалги вукӀине ккола къалъизегӀан, къалъудаса вукӀине ккола бакъанлъизегӀан, жакъад вукӀарав метерги вукӀине ккола. Гьеб цохӀого цо гьитӀинаб мисалха. Щинасда кӀалъан, жиндир рукъалъе гьабулеб гӀадин гьардон, гьеб жо бигьаяб жо гуро. Гьелъ, ГӀали АсхӀаб, дуе кӀудияблъунги баркала буго жамагӀаталъул рахъалъан. Жибго гьеб грамота ИтнахӀмадиеги дуеги кьураб гьеб гьитӀинаб жо буго, гьеб гьитӀинаб дагьаб расходалги араб жоха, амма гьелъие мустахӀикълъизе кканани, бигьаго чи мустахӀикълъуларо. Хадубгицинги дие баркала кьезе бокьун буго дирго мажгиталъул хӀалтӀухъабазда хурхунги. Гьанже дирилан абун кинха абилеб нилъеца, почти лъагӀелги моцӀги гӀанасеб заман анаха ЦӀалахъ мажгит рагьун. ФалхӀасил, лъагӀелалъ испытание гьабуна гьезулги, жамагӀаталъулги, мажгиталъулги. Дун тӀоцебесеб иргаялда живго авалалдасан цӀакъ кутакалда рази вуго. ЦӀакъ кутакалда стабильный къагӀидаялъ. Цинги къватӀиве ккун, хъулухъалъ ишалъ ине ккун гурого, гьез жамагӀат какалда балеб буго кинабго какал. Рамазан моцӀ бачӀинегӀанги дица абулеб. Ва цинги гьеб бакӀалда нилъеца доб мехалъ тун вукӀанаха, гьаниб росдал рокъоб мажгит рагьиялъул мажлис бугеб заманалъ, хӀалбихьизе лъагӀелалъ абун будун гъозул. ХӀалбихьи гьес ритӀухъ гьабуна. Цо гьоркьосан гьитӀинабго пробелги ккана гьесул. Гьанже ЦӀалахъ мажгиталъул будун МухӀаммад борчӀизабе авал щуябго ригьалъ, гьезул гӀужда рарал каказул кири камилго чвахила дур гӀумруялде. ВачӀа, будун, цеве. Гьанже ав рада-радал дарсидаги унего мадрасаялде. ТӀуван хисун вуго гьанже ав. Хадусебги. ГӀенекке, нахъеги рагӀаби нужеда угадат гьаризе. Росдал мажгиталде нух къосичӀого, къоял тӀамулаго айги дур гӀумру. Цо-цо кӀвахӀалалги хадур цӀалев мун, цӀикӀкӀинабеги дуй Аллагьас жаза. Гьаб нилъер гьаб центральный мажгиталъул гуро гьаб. ГӀабдулкъагьир битӀа. ВачӀа, ГӀабдулкъагьир, цеве. Гьаб дир пикру гуро, гьаб дица авал чагӀаздаги цӀехун, дозие кьураб предложение буго гьаб. Гьас гьаб щай абадин вугез, цо мисал бачина нужее. Ас дуе какде вачӀинчӀев чиясда кӀал гьикъулеб рагӀула мун кив вукӀарав жакъалила абун. Цинги цояс асе жаваб кьун буго, какде вачӀинчӀев чи регӀулев ругани хӀалтӀи бугилан абун абун буго. Гьанже, диналъул вацал, дица цо гьитӀинаб мисал бачина, гьав ГӀабдулкъагьирил асдаги квеш букӀунге, асул гӀагараздаги квеш букӀунге, жуго мисалалъ цогидазги мисал босула. ГӀабдулкъагьирил квеш букӀунге дица абулеб жо. Цо заманалъ гьав чи вукӀана, киназдаго лъала ва туканги рагьун гӀаракъи бичулев чи. ГӀемералъун ругел чагӀаз гӀарзги бахъулев, цинги имамзабазги жинда чанго нухалъ абурав, ну, чиясул хӀукму-къадар къотӀуде щвечӀого Аллагьас хъвараб, жо лъугьунаро щибниги. Жуго асулъ букӀана цо хаслъи хӀалихьалъи гьечӀеб. Гъодинал чанги-чанги чагӀи рукӀуна, цинги гьекъолеб-мехтулелги рукӀуна, ну, хӀалихьалъи гьечӀел, намус-яхӀ бугел, цинги жамагӀатасул батӀкӀан цӀечӀого чӀолел, гъодинаб тӀабигӀат букӀана асулъги. Щванаха Аллагьасул хӀукму-къадар тӀаде, жакъа гъодиналъ вукӀарав чиясулъ лъугьун жо бекулищ, имамасул кумекчи хӀисабалда ккун вуго гьав дов мажгит, авал мажгиталда. Гьелъ дица гӀемер абула, дица вугел рес букӀун тун хӀаракат бахъула, цинги чиясда тӀад мух цӀачӀого тезе. Мух цӀазе бегьуларо чиясда тӀад. Нилъеда лъаларо щиб букӀине, нилъер щиб букӀине лъаларо, гъозул щиб кколеб лъаларо ахиралда. Аллагьас цинги баракат лъеги, ГӀабдулкъагьир, дудаги хутӀараздаги лъеги баракат. Ва ахирисеги дие бокьун буго кьезе гьебго баркала. Дица грамота кьеларо, щайгурелъул гьав чиясул грамота лъезе бакӀ тӀагӀун батулин ккола дида рокъоб. ГьедигӀанги гӀемер кьунха, гьедигӀанги щинаб ишалъулъ живго жинцаго вихьизавун, живго жинцаго тӀокӀ гьавун. Гьев чи ккола гьаб кинабго нилъер гьесулъ лъугьунеб бугеб жакъасеб мажлис кинабго бахъулев нилъер оператор. Цинги хӀакъикъаталда гьеб гьелдехун хурхен бугев чи нужер ватиларо, ну, бугев чиясда, дагьабги бичӀчӀи, понятие бугев чиясда лъала гьелъ чӀвалеб заман. Къоги уна гьеб жоялда цо гьитӀинаб монтаж гьабун, цинги дихъе битӀун, ккараб гьоркьоса бахъун, тӀаде жубан гьагъадин, ну, къватӀиб-палхӀасил къватӀиб биччараб мехалъ, Дагъистаналдаго бихьулеб цо жо, цо гӀайиб ккезе хӀинкъун, гъалатӀ ккезе хӀинкъун, тӀубараб къо хвезабула гьединал заман чӀвала гьеб жоялъ. ЦохӀого цо мажгиталъул гурелъул гьабулеб бугеб, росдал лъугьунеб бугебщинаб жо, цинги нахъе толеб буго гьав чияс тарихалъе. ГӀумар, дудаса Аллагь разилъаги, гьабулелъе икъбатӀаги хадубехунги вачӀа гьаб жо бос. Гьанже авахъизе чиги балагьизе. Гьаниб цӀарал рехсезе мустахӀикъал чагӀица абичӀищ, 20-ясдаги ана дир гьабзул список. Цинги рехсечӀого тараз гӀайиб гьабугеха. Жибго росдал цо общий собраниеги букӀине буго дица, гьенибги хасго гӀарцудалъун жалго рихьизарурал чагӀазе цӀаралги рехсела, баркалаги кьела. Ва къаси нилъер букӀине буго гӀилмияб мажлис, диналъул вацал, гьанир рачӀине ракӀалда буго кӀуди-кӀудиял гӀалимзаби, кӀуди-кӀудиял цинги вагӀза гьабун машгьурал чагӀи. Дир тӀоцебесеб иргаялда гьари бугоха, маркӀачӀул как базе гьаниб бачӀа жамагӀат. Цебехунги замечание гьабун букӀана доб ифтаралда хурхунги. Цинги щинаб бакӀалда тарав тӀадкъараб ишалъул чиги вуго, жеги хутӀарав къалъудаса хадуб тӀадги къала, гьел чагӀаз малъарабги гьабе, хасго машинабазда хурхунги хутӀараб кинабго малъараб гьабе. Нуж рукӀунел ругонани суалги хӀадуре, къаси, иншаллагь, данделъила мажлисалда. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.